Sobat Totan ini di habitat asalnya biasa hidup berkelompok. Saking eratnya hubungan mereka, burung asal Afrika ini menjadi salah satu simbol kerukunan dalam berpasangan. Dalam sebuah penelitian, lovebird sangat setia terhadap pasangannya, teman. Bahkan mereka bisa merasakan perasaan sedih, bahagia, dan kehilangan ketika ditinggal mati pasangannya. Dalam banyak kasus, lovebird bisa stres ketika pasangannya mati. Itulah mengapa burung ini dinamakan burung cinta.